Hemos salido en busca de níscalos a este pinar de Pinus pinaster y lo que nos hemos encontrado aquí es un manojo alucinante, de un tamaño increíble, fijaos mi mano, de Tricoloma rutilans, que suele salir de los tocones de los pinos, como en este caso, un ejemplar así un poco debilitado, y es inconfundible porque fijaos el tamaño del sombrero, la cutícula suele ser, cuando es más joven, de este color granate, violeta, punteado, muy chulo, muy llamativo, y ahora con las lluvias se ha lavado mucho y ya se ha quedado cuarteado, como estos ejemplares. Y lo más destacable también es sus láminas de color oro, muy chulas también, muy bonitas, con la carne bastante densa. No es un comestible muy recomendado, hay pocos estudios respecto al mismo, pero bueno, aquí lo presentamos, el Tricoloma rutilans.